Lan cara wong kuno esuk-esuk nang ning pasar, serak rezekine dipangan pitik. Ini maksudnya iku gara-gara wong Islam males kabeh niku pasar kadung dikuasai Cina. Semua kesempatan dikuasai. Sekarang sudah kelihatan sekian ratus triliun milik Cina. Wong Islam jadi kaum buruh, jadi kaum pengemis. Asal usulnya dari dosa yang tidak amat-amat besar. Ya rupa-rupanya males. Mulai Nabi itu ista'adha min Nabi, masuk urutan kedua minal jubni wal kasal. Masa mau males itu dosa cilik. Orang Islam nak iskon kukur-kukur, wah betara karuan. Wes kon kongkoi kon kukur, betara karuan. Mulane jarene ulama-ulama riyen ada 3 hal sing mufsidatun lil mar'i ayyam mafsadatin, perusak segala perusak. Ini termasuk al-farah, sifat nganggur. Niku mufsidatun ayyam mafsadatin, dalam redaksi ulama dulu dikatakan perusak sejati. Ya kados tengah ndawon sampean pikir. Mana gua syukur ana partai-partai Islam di luar NU, kados PKS, kados PBB. Barang gua selip mbek partai-partai agresif, ngerti-ngerti kedodoran tenan. Nah, kedodoran lagi nyanyi, ya betul pak akumulasi, mereka males kan, males galang masa, males dinamika, barang keselip wong gemak, akhirnya nuduh Wahabi, kalah jurus menang nuduh, bener ora pokoknya menang, bener gak penting, pokoknya ada gedeng pokoknya, barang kalah mbek Cina terus, wah revolusi anti Cina. Ora usah anti kerja keras, Cinane kiri wis wedi. Tapi kowe revolusi kaya apa nak Cinane sugih kelar tuku tentara. Akhire wong Jawa demo dijogo mbek tentara Jawa. Berarti alat negara nglindungi aset Cina. Kowe mbok modalne nekat. Ora ngeri. Kowe sing wong Jawa asli demo ora dilindungi negara. Kono Cina dijaga aparat negara, karena bisnis mereka sudah menggurita menjadi kebutuhan nasional. Man saya pikir kados Indofood punya jaringan tepung yang sudah sekian juta cabang. Iku Indofood mutus, iku Indonesia bangkrut. Apa sakit Gus? Bakul gedang goreng, bakul jajanan saya bisa gantung tepung. Iku pengimpor tepung pure. Niku negara tutup. Mulane kados SBY, kados Presiden saja wedi mbek jenenge Kadin iki wedi. Kamar Dagang Nasional. Iku nak ngintimidasi negara ngono. Negara karepe ya engkek kepengin rega turun, kepengin apa-apa murah. Ini jare bos-bos sing wis nguasai gurita nasional. Ngimpak. Ya wis nak ra mek bati ya, ora usah dagang. Tak terakhir rongmu. Negara serawani. Karena bisnis mereka sudah menjadi ekonomi penyangga ekonomi nasional, dan itu kesempatan itu sudah diambil alih oleh Cina. Mutung ngoten tok mun tutup negara. Mutung urusan tepung saja, belum urusan yang prinsip kak minyak goreng. Coba sekarang produsen minyak goreng mulai yang kemasan sampai yang tidak itu sudah Cina semua. Itu mereka bisa kartel, bisa apa saja. Itu kalau negara menyarankan turunkan harga minyak, lu piro Menteri Perdagangan ngumpulno. Bareng ngono dijawab, wes Bu Menteri nak ora oleh mbek badi, aku tak orang gawe. Lu sak Indonesia. Tapi ini berangkat dari akumulasi karena umat Islam sendiri males. Padahal kata pakar-pakar ekonomi, andai kan setiap daerah itu memperdayakan potensinya. Dulu ketika minyak goreng sampai 12.000, gitu kan? Wong Indonesia kan geger. Itu kan banyak pakar-pakar menyarankan. Andai kan setiap kampung punya kearifan lokal, bikin minyak kelapa sendiri, punya koperasi sendiri, itu ketergantungan pada minyak produsen besar rendah. Ujung-ujungnya ya mergo males balik ning bab napa? Marut tak kesel, enggak meresi ya padahal dengan setiap kampung ada sentra-sentra kopra, ada sentra-sentra bikin minyak sendiri. Itu wong-wong produsen minyak gampangannya cara Jawa dasi gak gede. Juga sadar tidak begitu dibutuhkan karena setiap masyarakat bisa menciptakan kebutuhannya sendiri.
Terus tepung dia sami. Zaman babah kita nak gawe tepung ya kok ndeplok beras direwangi ngoten ya dadi tepung. Pemenang saiki akeh selap jagung, selap beras. Ora gelem nglakoni ya mergo mal. Balik sing arep kacau balo mergo napa? Makanya itu termasuk dalam daftar hitam. Malah sih termasuk ning Nabi daftar apa? Hitam. Termasuk di na'udzubillah. Termasuk apa? Daftar di na'udzubillah apa? Billah. A'udzubillah minal jubni wal kasal. Itu setelah kita berpikir panjang secara sosial, ternyata apa-apa yang oleh Nabi diistiazai itu benar-benar punya dampak sosial yang luar biasa. Kita saja sebagai kaum Islam itu tidak serius dengan itu, bahwa masalah itu dihindari. Kenapa kemalas? Itu saya sampean punya anak sekolah di perawatan atau di kedokteran, anaknya sampean sergap SKS sudah ditempuh sekian, materi pelajaran sekian, sangka umumnya 6 tahun, bisa 4 tahun, bisa 3 6 tahun S2. Anaknya sampean males. Amin DO, amin jubuk cuti. Wah, akhirnya bengkak. Biaya enggak begitu terus bengkak kan. Kalau biayanya bengkak 6 tahun lagi lulus, kok mulai ya ada di popo mergo zaman sekolah mah. Padahal wong males biaya tinggi. Wong sibuk rapati rokok. Mergo kita itu sih ibu. Lah nek wong males sak men rokokan. Lha itu mbok hitung biayane ya itu. Wis ora ngaso kok dhuwit tukang ngendakno napa? Rokok. Makanya Nabi termasuk daftar hitam betul, wal kasal termasuk napa? Daftar hitam cara Nabi termasuk napa? Termasuk diistiagai minal jibni napa? Wal kasal. Ini kita terusakan ini saya ikuti pasal. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wala taqfu anut sira utawa aja nututi sira, tapi tegese aja anut sira. Janut aja gawe keputusan, gawe standar ma ing perkara laysa kang ora ana iku laka kedue sira bihi kelan apa ilmu. Kamu jangan bikin keputusan sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu. Inna sam'a saat temene pengrungon wal basara lan peninggalan wal fu'ada lan ati ayil qalba tegese ati kullu ulaika te mengkon-mengkon kabeh kana ana apa kulun anhu sangi ikilah kabeh maksudnya dari semua yang diperbuat pendengaran mata dan hati iku mas'ulan dijalui pertimbangan atau dijalui tanggung jawab sapa sahibu wong kang duweni kulang maka ing apa fa'ala nglakoni saulan bihi kelawan mah. Wala tamsilan ojo lumaku sira fil ardi ing dalam bumi. Ojo lumaku marohan, hale sombong atau hale angkuh. Wa marohin tegese sing duweni keangkuhan. Dalam angkuh bil kibri kelan ngakoni kesombongan. Wal khuyala ilan keangkuhan. Iki ngrasa bener dhewe, ngrasa sugih dhewe. Kenapa manusia tidak boleh angkuh? Inna kalan takhriqal ardh. Niki oleh nyepelekno pengiran. Sak mlete-mlete wong enggak iso jebrono bumi. Inna ka sak temne sira lan takhriqa iku ora bakal iso jebrono sira al ardh ing bumi. Tafu bahate sing jebrono sira ha ing arep. Hatta tablu sehingga tumeka sira akhirah ha ing akhire. Kalau tumeka bikibarika sebab mental sombong sira. Walan tablu walan ora tumeka sira al-jibala ing gunung apane tulan apane dawane. Al makna te maknane ngene, annaka satemne sira la tablu iku ora tumeka sira hadal mablak ing ikilah tumeka. Pake pamoko kale kaya apa taktalu. Napa jenenge sombong sira. Misalnya sampean tangklet tapi tidak bagus iso menempuh beberapa gunung tertinggi di dunia. Tapi itu tidak karena kesombongannya, ada satu rumus ilmiah. Nah, karena sombong tidak bisa. Mereka bisa naik gunung tinggi karena ada teknologinya, ada panduan pengetahuan, ya, bahwa tingkat suhu sekian harus pakai ini, tingkat suhu sekian harus pakai ini. Ya dengan demikian tidak karena kesombongannya, karena Tuhan bisa melecehkan, meletemu ngono, jebule apa yang puncak Everest itu dengan jaket. Berarti itu manusia sing cerdas, jebule ngeletek butuh jaket. Jadi pangeran nak melahno kan gampang tuh. Jare kowe hebat, jebule selamat tem gantung jaket ngono wae. Berarti selamat tem gantung barang sepele. Karena aku mlete tenan kudune surat bergantung barang
barang liya. Ciri utama wong mlete kan sawangane ora buta wong liya ora dibeleng gletek isane selamat buta napa? Jagat. Lan pangeran melana manusa jeneng ngoten. Namrud riyen mati ini mboten liwat pasukan militer, mboten liwat Jibril. Nah liwat Jibril terlalu terhormat, sawane Namrud hebat sing mateni luwih hebat. Iku gak keren. Maksudnya matine cek terhormat, mergo Namrud dipateni Jibril ngeran moh ngoten. Gak mutu, mateni ngoten mboten mutu. Ora iso nglecehno. Namrud niku dipateni ambek nyamuk sing lari iku ilang sitok. Ora nyamuk utok, nyamuk lari sitok terbang mlebu ning gone irunge Namrud. Mlebu nganti tok utek. Mati ya. Ora mlete-mlete leboni semut sitok ning kuping. Ampun tenan. Uang lara ditrenggi, misalnya dilingkis, ini kok pantas. Pancen dilingkis kok gak lo, iso mlete. Leboni semut sitok ning kupinge. Kok perang leceh nonton. Ya, meletemu ngono, gagamu ngono, pelepak-pelepukmu ngono, mbek semut sitok gegere gak keren. Jadi pengiran di sunnah ngelecehno mbek barang cilik. Mulane sampai ana ayat inna wa la yastahi ayyadrika masalan ma ba'udatan sama Allah ora isin nak gawe perumpamaan nganggo barang-barang sing cara manusa sepele kaya nyamuk. Secara pangeran teknologi nyamuk itu lebih canggih dibanding teknologi gajah. Allah di gajah itu gampang, lebih tanggalan. Padahal jumlah gajah be nyamuk atau nyamuk. Padahal jauh itu lebih angel. Gampang. Kalau lah bayang no manusia lah nggak pak, gampang. Itu takutnya pematung ya. Mana pematung? Pematung paling canggih saat dunia itu matung. Jadi aku gak ada patung nyamuk gak pusing. Mereka ada contohnya. Lalu gimana ada awal nonton bak udotan nyamuk. Itu gajah cek sam. Ono pematung pemahat. Oke, sampean pesen. Wes 1 triliun ya nyamuk. Gedene yo podo, desane podo. Rak milih wes 1 juta lah gajah lah karwan iso. Turun gambare. Lah nak gajah di belalai cek gampang. Gajah belalai ini bolong. Barang gede bolong ini cek gampang. Nyamuk wis cilik di belalai. Belalai ini bolong. Itu bolong itu belalai ini nyamuk. Bolong itu serah kesampean. Bolong ini belalai ini apa? Nyamuk. Bolong ini belalai. Saya sak penggawean. Bolong ini nyamuk. Makanya nyamuk itu dibikin Tuhan dengan teknologi sing sangat ruwet temen. Wes ngene. Lah anak nyamuk cuwilik ijek itu bolongi napa belalene. Wes ngono tetep akhirnya kumpul melakukan seks terus bareng alatnya spiro misalnya. Terus cuwilik ketemu cilik. Wes ngono dik hamil misalnya. Terus ngelebokno bibit anake ning jero wetenge nyamuk wis cuwilik. Baca ngantung cek gampang, wetenge ombo. Saya ini nyamuk, tetap napa ngandung. Makanya Tuhan kenapa mikirnya nyamuk? Berarti secara teknologi lebih sulit. Tapi jadinya aneh menungso. Kekuatannya nyamuk. Jadi itu canggih nyamuk dibanding gajah, canggih apa? Itu pangeran niat ngelecehno manusia itu begitu. Dibuat satu perbandingan. Kowe nyamuk era itu. Tapi nyamuk karena dari desain teknologi canggih ini ternyata iso mateni Namrud. Berarti ngoten. Hewan yang besar itu tidak mesti bisa punya teknologi perangkat yang canggih untuk menghisap darah manusia. Nyamuk itu bisa. Jadi belalainya lemes, tapi bisa menembus pori-pori. Ketika manusia ora iso. Lah nyamuk malah apa? Iso. Dan Namrud itu dibunuh pakai itu. Mulane hati-hati ge mbek nyamuk. Sing mateni Namrud yo nyamuk. Nganti saiki ya. Lho nggih sing mateni wong sak donya itu ya karena nyamuk kan nyamuk DB itu. Demam berdarah itu karena apa? Nyamuk. Nanti wingi wong Jombang Kediri diresa mlaku gara-gara nyamuk cikungunya kok piye gitu aja. Iya to, Bang. Kecanggihan nyamuk wis teruji bareng ngalahno Namrud iki rong pensiun. Kasus DB itu gara-gara apa? Nyamuk. Kasus cikungunya gara-gara apa?
Kematian wong dipangan macan sak donya kena dihitung. Tapi kalau karena DB udah juta. Ternyata manusia itu begitu lemah. Kok sombong lu piye? Ambek nyamuk gletek kalah. Kok terima ambek seekor nopo? Itu memang Tuhan punya tradisi begitu. Kalau melecehkan manusia itu dengan sesuatu yang di mata manusia hina. Tapi jebule punya kekuatan yang dahsyat. Mulane pangeran cerita, manusia itu lapor sombong, munggah gunung dengan keangkuhannya. Mau iso itu dengan sesuatu yang harusnya tidak angkuh. Itu mergo gletek butuh barang li. Mletene ngono mau diselametno sebuah jaket. Sebuah benda nah. Walan tabluhul jibala tulan. Mulane Imam Suyuti lena hatta tabluhu akhiroha bikibarika. Tidak bisa kamu sampai ke situ dengan keangkuhan kamu. Kullu wali'uhu 'inda rabbika makruha. Kullu dzalika kabehane mengkono-mengkono barang kang kasebut kullu dzalikal makuri utawi kabehane mengkono-mengkono barang sing disebut. Iku kana ana apa sayuhu apa elek dalik. Inda rabbika menurut pangeran sira iku makruhan iku gedhingi. Dzalika mengkono-mengkono kabeh nggih wau aturan main hidup ya, aturan-aturan hidup mulai ra oleh boros, ra oleh mateni anak, ra oleh ngurangi berbagai aturan-aturan hidup tadi, termasuk ora oleh ngomong barang sing ora dikuasai, akan apa? Bihi ilm, tidak boleh berbicara sesuatu yang kamu tidak menguasai ilmunya. Lalu kita mengkono kabeh aturan-aturan hidup, norma-norma hidup. Iku mimma wis setengah perkara auha kang wahyu ilaika maring sira ya Muhammad Muhammad. Sapa rabbuka sapa pangeran sira. Minal hikmati saking aturan hikmah. Ayo mau'idah ditegesi nasihat. Wala tajalan aja gawe sira ma'awa sertane Allah ilahan ing pengiran akhir ingkang liya. Fatul mongko den tumibakno sira fi jahannam ing dalam neraka jahannam. Alam den tumibak malun hale ino utawa hale hina madhuran tur den tolak sangka rahmat. Matrudan tegese den tolak an rahmatillah sange rahmati Allah. Apa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha minal malaikati inasa. Apa asfakum ana ta murnekno kum ing sira kabeh. Akhlasakum tegese murnekno kum ing sira kabeh ahli Makkah ta ahli Makkah. Sapa rabbukum sapa pangeran sira kabeh. Apa apa murnekno kowe bil banin kelan pira-pira anak. Wong Arab iku seneng anak lanang. Tapi lucune Allah malah dianggap dia anak wedok. Wattaqo dalan ngalap sapa wa minal malaikati sange malaikat inasan ing anak wedok. Dana tende kece pira-pira anak wedok li nafsi kedua awake Allah. Bisa mikum kan penyangkaan salah sira kabeh. Benatung sak tembe sira kabeh la taquluna ngucap sira kabeh tidak dikatakan mengkono pengucapan. Awalan ing pengucapan aziman ingkang gedhe. Maksudnya ingkang gedhe dosane maksud. Nuduh Allah di anak wedok. Dikat pesen Cina-Cina dewi-dewi ini. Warakot saraf nalan teman-teman jelasno sapa ingsun bayan nanti sing jelasno sapa ingsun. Fi hadzal Qur'ani ing dalam ikilah Qur'an minal amsali sanging pira-pira perumpamaan wal wa'di lan janji wal wa'idi lan ancaman. Allah jelasno ning gone Qur'an beberapa perumpamaan perbandingan liyat zakaru supaya padha nampa nasihat sapa ngake. Yatta izu tegese nampa mauizah, nampa nasihat sapa ngake. Mestinya dengan berbagai nasihat Quran itu wong untuk mau itu. Wa ma yaziduhum illa nufura. Kama yazidulan ora nambahi apa Quran hum ing wong akeh. Apa dalika mengkono-mengkono ikilah Quran illa nufuran kecuali malah melayu sangka kebenaran. Ai anil haqqi tegese saking barang. Anae bareng dikandani malah mereka lari sangka barang napa? Ini kalau terang sing menyangkut niki sing napa zalika mimma awha ilaika rabbuka minal hikmah. Ini kalau cerita iman ya. Aturan-aturan hidup yang menjadi kesejahteraan hidup itu hanya bagian dari wahyu. Misalnya kalau kita tidak boros, dia akan hidup sejahtera. Kalau kamu punya perilaku terukur, maka hasilnya juga terukur juga. Tapi itu hanya menyangkut kesejahteraan dunia. Sebagai seorang mukmin mensandarkan itu harus atas nama Tuhan.
atas nama Allah, sehingga kita akan mendapat kebahagiaan ukhrawi juga, yaitu atas nama al-yaumil akhir. Eling-eling. Makanya Nabi itu mengajarkan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Misalnya begini ya. Kula sae kalian tonggo, jenengan sae kalian tonggo. Tentu orang yang sae kalian tonggo, siapa hormat dihormati, siapa segan disegah. Tapi kita mendapat perlakuan dari tetangga ini hanya hukum duniawi. Lemahnya hukum duniawi, kowe ngekeki tonggo, ngutangi tonggo, meminjami tonggo. Itu kalau gak bareng hukum akhirat, kowe untuk bahagia mau dunia tok. Sebab itu saat kowe menyantuni tetangga harus atas nama mangka yu'minu billahi wal yaumil akhir, atas nama bahwa itu perintah Allah, atas nama iman kalian Allah. Karena kalau atas nama duniawi, kamu hanya bahagia duniawi saja. Makanya ketika di Quran, man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yahu wa mu'minun faulaika kana sa'yuhum maskur. Kan demikian, kula bolak-balik matur teng santri kula. Ngene jamaah kula. Duniawi itu hukum yang tidak didominasi orang soleh saja. Nah, ana kiai, ana santri sering ngutangi kancane, iku ora usah sok saleh. WTS ya sering ngutangi kancane. Maling mbek maling ya utang. Nah, santri mulai kang ora duwe utangi tak nggone sangu murah, kira lonte pe mulai ya utang kancane, aku ora duwe utang. Sebab itu kelebihan sosial itu dah dimiliki orang soleh, orang dolim juga lah yang beda wong soleh ambek wong dolim, sosiale wong soleh atas nama Allah. Yaiku sing disebut ibadah lillahi. Akibatnya beda banget. Misalnya kula tiyang sing mboten soleh, ngekeki tangga 100.000. Suatu saat butuh 100.000 ora dikeki gremeng tenan. Dol dhisik tau tok tulung, saiki kok lali aku. Karena dia murni dibekap oleh hukum sosial, dia murni otaknya otak sosial dunia. Coba kalau dia berpikir secara akhirat, ketika dia utang ra oleh, alhamdulillah sampean ra tau ngamal ning aku, tapi aku ditegir tau ngamal ning sampean. Dia tetap akan berpatokan la tubtilu sedaqatikum bil manni. Aku ra bakal batalo sedekahku ning kowe hanya karena kowe saiki ra gelem sedekah ning aku. Itu yang membedakan adalah konsekuensi dari cara awal memberi. Karena dari awal memberi karena yu'minu billahi wal yaumil, dia tidak akan rugi juga, tidak akan kecewa. Apapun kasus yang terjadi kemudian, kalau uang ngapi tonggo atas nama perintah Allah, suatu saat tanggane rapi, ini raketun. Alhamdulillah tahu ngamal, alhamdulillah koyok perintah Allah. Tapi nak atas nama sosial ketika tonggo itu mangkel kan, tak kei jebule wong iki pancet. Itu paling rumah ponaan nih. Rata-rata kenapa di Pak Len nak antar gedung. Cileke tak rumah, gede-gede lalu. Wah. Ya karena dia ngrumate dengan kompensasi sosial. Saiki jero sing ngongkon diutek ngono sapa. Islam tidak mengajarkan otak begitu, otak Cina. Berarti logika kamu kan logika investasi kan, logika dagang kan. Cilek tak rumah, ben ben aku tuwek jero. Beli bareng tuwek sugih mbelekak luwih seneng bojone timbang kowe. Bareng kowe tuwek nunak-nunak dianggap problem. Ora dianggap berkah, dianggap apa? Problem. Lapor dong aku lara biasa Pak De lara tuwa anggere. Ora mesti komentari biasa wong tuwa gregas. Iya dong, menurut aku kok es kunang-kunang. Wah biasa berarti yang nak mun tuwa mripate